Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan memberikan solusi tentang bunyi yang ada pada stylo. Ini motor masih baru ya, masih kilometernya masih sekitar belum 300. Tetapi saat digas ada bunyi di sekitar, ya kalau saya dengar di bagian belakang sini ya, daerah belakang sini itu ada apa ya, seperti besi yang bergesek gitu bunyinya, besi yang bergetar. Setelah saya cari-cari, tersangka utama sebelumnya saya ada di sekitar CVT, tapi saya agak ragu karena ini motor masih baru ya, masih baru, masa CVT-nya udah bergetar. Setelah saya amati, ternyata penyakitnya ada di sini. Penyakitnya ada di sini. Di sebelah mana ini? Ini. Penyakitnya ada di standar tengah. Ini ada ring ini kurang apa ya, kurang mengganjal, kurang singset bahasa Jawanya. Ini saat motor digas ini akan bergetar seperti ini. Itu kerasanya di kecepatan sekitar berapa ya, kecepatan sekitar 20 sampai 40 kilo saat motor digas maupun saat motor dilepas gasnya. Di sekitaran kecepatan itu ini bergetar. Nah, solusinya itu sangat mudah. Pertama, kita siapkan karet yang dilubangi. Ini kalau satu seperti ini kurang tebal, jadi ini harus dilapis seperti ini nanti. Oke. Pertama kita lepas penguncinya ini. Nah, setelah terbuka seperti ini, kita pasang karetnya satu-satu dulu. Setelah karet dipasang, kita pasang penguncinya lagi. Nah, setelah masuk seperti ini, kita bengkokkan lagi penguncinya supaya tidak terlepas. Sudah cukup, ini sudah tidak bergetar lagi. Oke, cukup sesimpel itu untuk mengatasi bunyi yang ada di motor Honda, baik itu stylo, Scoopy atau dan yang lainnya. Terima kasih sudah mengunjungi channel saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, sekarang kita coba tes jalan. Apakah masih ada
suaranya. Untuk suara yang ditarikan sudah tidak ada. Mari kita coba yang suara yang diturunkan. Juga sudah tidak ada, berarti aman. Ini worth it berarti.